Pla kơnăm ta ƀơ̆ng, đăm bua lua pơnah. Ta ƀu kiăng ngă sang, ta ƀu kiăng tơlơi mdrŏng sah, tơlơi blơi rơdêh dâo, mă mŏk ta anai ôh. Mdrŏng sah ơi yă ta đưm đă rơhlâo dih. Kơ ta mdrŏng sah rơmô anai, kơbao anai. Laih lu čing, čing ta čeh tôk ta, tơlơi mdrŏng ơi yă ta đưm anŭn. Ñu pha ria rơnŭk ta anai. Yua rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai hăng tơlơi, yua hăng tơlơi mdrŏng anai lĕ blơi yua meh. Laih dơ̆ng sang dŏ, laih dơ̆ng rơdêh. Đưm ƀu hmâo ôh. Rơman, laih dơ̆ng kơbao, rơmô, bui, mơnŭ, bê, triu lu hmâo, aseh. Anŭn ta yap mơnuih sang mdrŏng. Mdrŏng đưm. Mdrŏng đưm lĕ ƀu hmâo hưp ham, ƀu hmâo nao, kiăng ta lĕ pơkơtưn ôh, pơblơi mơnơ̆ng mơnuă ôh. Mdrŏng đưm lĕ plơi ƀơi kơ thâo tơlơi bui ƀơ̆ng kơnơ̆ng hiăp kơt hĭ ta hĭ duah huă. Đưm đă rơhlâo dih kơnơ̆ng djă pơtil, čơlŭ, anai yơh, ƀôdah čeh. Ta hĭ plih anŭn đôč, plih pơdê, plih breh, plih pơplôm. Ƀing lŏn čar plơi, plơi mơkŏn ñu mơ̆n pă hĭ duah huă. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai lĕ ñu yua hăng tơlơi sĭ, kông ngăn sĭ. Mdrŏng đưm tơ ñu pha ria mdrŏng anai. Yua anŭn rơnŭk ta anai lĕ brơi ta kơsem lăng. Hăng tơlơi pơhing grăp hrơi. Ta ƀuh, anŭn kah ta tui hơdip kơ tơlơi pla pơdrŏng kơnăm, laih dơ̆ng kiăng sĭ mlia, kiăng đĭ piar. Ta anăm lăng ôh tŭ kiaŏ tơ kơtưn hăng tơlơi ƀing Yuan ñu plư, mĕt wa. Anŭn lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ta aka ƀu thâo ôh hiư̆m pă ñu či jing. Hiư̆m ƀơi arăng pơkra tơ ñu. Anŭn hmâo mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta ruă rơwĭ kơ mơi ƀuh bruă ñu ai ñu bĕ. Bruă ta ai ta. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu lĕ bruă ñu ai ñu bruă ta. Čing ñu pô tăm ih rŭng kơdih. Pla pơplôm kăn hmâo pô blơi, pla hŏt ƀu hmâo pô hlơi pĕ ôh. Anŭn yơh.